A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yaac se yiem longx nyei. A'hneiv dongh waac mbuo yietc zungv aengx juangc jienv yiem naaiv hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Haawaa zuqc naang nduov. Naang nduov nyei waac se mv zorqv ganh nyungc waac daaih. Ninh se guai nyei, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv ninh se guaix nyei. Naang zorqv Tin-Hungh nyei waac, dongh waac Haawaa haiz jiex nyei waac liuz, daaih daaih goiv, daaih daaih aaux fai wuotv daaih, bun ninh yietc zungv daaux nzuonx nzengc daaih gorngv, zoux bun Haawaa haiv jangx deix waac naaic ninh hiuv nyei liuz ninh haih caux naang gorngv duqv nyei. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih aeqv, naang huangx dangh ninh aeqv, bieqc naang nyei haaix norm ndoqv, mbuo mienh gorngv zuqc nduov mi'aqv. Naang gorngv nyei waac yietc zungv naaic ninh gorngv taux Ziouv gorngv waac mv zien, Ziouv gorngv-baeqc mbuo, Ziouv mv hnamv mbuo. Se gorngv mbuo nyanc liuz, mbuo ziouc guai, mbuo ziouc haih hnamv duqv tong hnangv Tin-Hungh nor guai. Weic naaiv m'sieqv dorn cingx daaih maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv oix, ninh cingx daaih gaeqv daaih nyanc. Ninh gaeqv nyanc liuz, ninh aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ging-Sou ziouc gorngv, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo ziouc haiv jangx ziouc hiuv duqv gorngv gan laengh gaengv nyei yiem liuz, ninh mbuo ziouc zorqv wuov ngongh nyorx ndiangx nyei ndiangx-normh lunx daaih pongx jienv. Mv baac aav dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux m'deix jauv borqv jienv mingh nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv, 萬金油, 萬金油 naaic mbuo gorngv zinh ndaangc loz deix wuov baan mienh mbuo zanc-zanc gorngv 文金油 wuov, dongh waac benx yietc nyungc ndie fai maaih deix ninh gorngv ยาหม่อง wuov, Janx-Taiv waac ninh mbuo heuc nyungc ndie nyouh nyei, ndaang nyei, dapv jienv ninh mbuo nyei hu faix nyei, yietc hapv yietc hapv nyei, yangh nyei orqc. Mienh gox mienh daaih daaih nzaatv, da'faanh nqorngv mun nqorngv maiv longh nor daaih daaih nzaatv naaiv m'nqorngv, fai nzaatv naaiv biorngh nqa'haav, normh gorn nqa'haav lo haaix. Maaih deix ninh mbuo hnomv da'baav mienh zuqc saa nor, ninh mbuo daaih daaih ndau waac guaaih saa fai maaih deix zungv siangx daaih daaih gueix daaih nyanc nyei orqc. Nyungc ga'naaiv ndie naaic ninh nyouh nyei. Janx-Kaeqv heuc 萬金油, mbuo gorngv 文金油 orqc, mbuo gan jienv ninh mbuo qiex cuotv naaiv se dongh naaiv nyungc ndie oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jaa-ndaangc oix jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouc laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv, bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv gan longc Njoux Ziouv. zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, dorh njiec haaix yaac zuqc kouv longx, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun dauh. Bun mbuo mouz laanh jangx sieqv lomh nzoih jangx orn, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc kungx longx. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux zien nyei fai oc. Za'gengh zien hnangv naang gorngv nyei fai? Mbuo mangc gaax haaix dauh nyei waac gorngv daaih gauh zien. Weic zuqc Ziouv gorngv heuc ninh mbuo mv dungx nyanc, hnangv hnoi meih nyanc meih ziouc zuqc daic aqv. Mv baac naang gorngv maiv daic lorqc, nyanc duqv nyei. Nyanc liuz nor mbuo ziouc haih hnamv duqv tong, mbuo ziouc guai. Liuz mbuo ziouc haih hnangv Tin-Hungh nor. Mv baac za'gengh zien nor, mbuo mangc gaax oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'3 zaang da'7 yiemc, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo ziouc haih hnamv duqv tong, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Ninh mbuo ganh yaac haih hiuv duqv gorngv ganh laengh gaengv nyei yiem, ninh mbuo ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx daaih lunh tongx jienv. Mbuo mienh naaic se gorngv hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv gorngv horpc zuqc zoux, maiv horpc zuqc zoux nyei mienh, caux dongh wuov mv gaengh hiuv nyei mienh naaic, mbuo gorngv haaix nyungc gauh kouv? Mbuo hnamv gaax fu'jueiv oc. Fu'jueiv naaic, mbuo gorngv fu'jueiv mv hiuv duqv nzauh, fu'jueiv mv hiuv duqv juangv, fu'jueiv mv hiuv duqv ga'naaiv kuv, fu'jueiv yaac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc yaauc mv yaauc, fu'jueiv mv hiuv duqv hmeic nzauv jaaix, fu'jueiv za'gengh mv gaengh hiuv duqv nzauh. Caux mbuo domh mienh haaix nyungc yaac nzauh, haaix nyungc yaac zorqv daaih kuonx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz haaix nyungc gauh yaauc? Dongh Ziouv gorngv mv bun ninh mbuo nyanc, weic zuqc nyanc liuz ninh mbuo haih hnangv nor se, ninh mbuo haih oix zuqc kouv, ninh mbuo oix zuqc buangh ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo oix zuqc hnamv camv. Dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv, ninh mbuo hnyouv corc cing nyei, hnangv fu'jueiv nor, corc mv gaengh hiuv duqv gorngv haaix nyungc se waaic sic, haaix nyungc se horpc nyei fai maiv horpc, ninh mv hiuv. Nyungc-nyungc zungv longx nzengc, horpc nzengc. Weic zuqc norm ziangh hoc mv gaengh maaih Saadaan bieqc daaih, mv gaengh maaih naaiv diuh naang bieqc daaih, kungx ninh mbuo ganh i hmuangv caux Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh se zanc-zanc daaih lorz jienv ninh mbuo yiem. Ging-Sou gorngv, wuov muonz lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc ninh mbuo haiz Ziouv nyei qiex yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Se yietv hmuangx deix se bun cing gorngv, dongh Ziouv oix loc daaih wuov norm ziangh hoc wuov, ih hnoi ninh mbuo yaac haiz Ziouv hnangv nor yangh jienv jauv daaih aqv. Wuov dauh jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Yietc gau se gorngv gaengh maaih haaix nyungc dorngc nor, ninh mbuo mv bingx. Ziouv daaih ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv nyei lomh nzoih yiem wuov buangh, yiem wuov zipv Ziouv. Mv baac ih hnoi zungv maiv gaengh buatc haiz Ziouv nyei qiex, haiz mienh yangh jauv nyei qiex hnangv. ninh mbuo ziouc mingh bingx jienv wuov ndiangx-lomc aqv. Mbuo mienh se hnangv nor, se gorngv mbuo yietv jiez gorn zoux dorngc sic, yietv jiez gorn mv muangx Ziouv nyei waac, bun cing gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Naaiv deix i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo haiz ninh mbuo mv dongh nyungc, ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh leih hlopv, ninh mbuo ziouc hiuv duqv nyaiv, ninh mbuo ziouc bingx aqv, bingx Ziouv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo bingx jienv wuov ndiangx-lomc gu'nyuoz. Mbuo mienh nyei maengc, se gorngv mv maaih Ziouv yiem nor, mbuo ziouc oix zuqc lorz ga'naaiv daaih dapv, lorz ga'naaiv daaih dinh. Hnangv deix i hmuangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo zuov yiem mv benx nyungc, weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc caux ninh mbuo yiem. Ziouv nyei njang-laangc beu jienv ninh mbuo, ninh mbuo daaih hnangv fu'jueiv nor, jiex mingh jiex daaih mv benx haaix nyungc. Mv baac ih zanc hnangv nor, ninh mbuo ganh ei ninh mbuo banh zeic haih zoux duqv cuotv nyei se zorqv ndiangx-normh daaih lunh pongx jienv. Lunh ndiangx-normh daaih pongx jienv, mbuo hnamv daaih haih yiem duqv ndongc haaix lauh? Ndiangx-normh naaic mbuo dorh daaih lunh daaih pongx jienv nor, nziex yietc hnoi naaic nziex mv hmuangx, ninh zungv nqaai ninh nyaux aqv. Ninh nyaux daaih nor ninh buang yaac mv buang mv ndipc. Liuz hitv deix ninh yietv nqaai longx daaih yaac faauv gau, kuatv zungv mv duqv, yietv kuatv nor ndiangx-normh ziouc naaic huv nzengc mi'aqv orqc. Naaiv se mbuo baamh mienh zoux nyei banh zeic. Ziouv gorngv heuc mv dungx zoux nyei jauv ninh mbuo zoux, ih zanc zoux cuotv sic daaih, ninh mbuo ganh nyaiv, ninh mbuo ganh ei ninh mbuo haih zoux nyei se zorqv ndiangx-normh daaih pongx jienv. Mv baac tengx mv duqv mbu'ziex, mv baac se daaih haih tengx zoux bun ninh mbuo ganh haih gauh kuh yiem mv dien, ninh mbuo ziouc hnangv nor zoux. Zoux liuz Ziouv daaih nyei ziangh hoc, horpc zuqc a'hneiv njien-youh nyei tiux cuotv mingh zipv. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh mbuo bingx jienv. Zuiz se zoux bun mbuo oix zuqc nyaiv. Zuiz zoux bun mbuo haih gamh nziex. Zuiz yaac zoux bun mbuo oix biaux fai bingx horpc nyei jauv fai bingx Ziouv. Naaiv se zuiz nyei gong-zinh. Bun mbuo mangc gaax, Ziouv hnangv deix nor zoux. Ziouv daaih taux daaih, Ziouv heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Ziouv naaic se mv zeiz gorngv Ziouv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem haaix. Ziouv naaic se Ziouv oix bun ninh mbuo laengz, oix bun ninh mbuo gorngv, ih zanc ninh mbuo ndortv bieqc zuiz gu'nyuoz mi'aqv, ninh mbuo yiem jienv zuiz gu'nyuoz nyei. Mv baac ninh mbuo dau gorngv, Yie haiz meih yiem naaiv huingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo laengh gaengv nyei, ninh mbuo gamh nziex Ziouv, ninh mbuo ziouc bingx jienv. Ziouv ziouc naaic gaax ninh mbuo, Haaix dauh gorngv mbuox meih gorngv meih sin laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Daauh kang Ziouv gorngv, Meih yiem haaix laeh? Weic oix bun ninh mbuo gorngv cuotv ninh mbuo zoux daaih nyei sic. Mv baac wuov dauh m'jangc dorn mv gorngv oc. M'jangc dorn gorngv ninh haiz Ziouv yiem huingx gu'nyuoz, ninh gamh nziex, ninh ziouc bingx. Nzunc Ziouv aengx naaic da'nyeic nzunc, Haaix dauh gorngv meih laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Mv nzunc aengx naaic gaax fatv dien, Meih nyanc wuov zungh biouv mi'aqv? Ziouv naaic se Ziouv oix bun qangx. Naaic taux bun ninh mbuo gorqv-jaang taux ninh mbuo zoux nyei sic, zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv za'gengh hnangv nor gorngv naaic, Ziouv zungv hiuv yie zoux nyei sic mi'aqv niaa, hnangv naaic yie zuqc laengz dorngc aqv. Mv baac ninh mbuo corc mv gaengh laengz dorngc. Naaiv se mbuo baamh mienh oc, zuiz zoux bun mbuo gorngv waac naaic wingc jienv mingh. Gorngv waac mv gorngv zaqc, wingc jienv mingh, wingc jienv mingh, mingh go nyei, ormv jienv mingh nyei oc. Naaiv se zuiz nyei jauv zoux bun mbuo baamh mienh haih maaih nyungc eix leiz. Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv. Mbuo gorngv taux zuiz se mv zeiz yiem dongh ninh nyanc biouv wuov norm hoc, mv baac zuiz se yiem dongh wuov ninh nyei hnyouv hnamv. Ninh mangc liuz nyanc daaih daaix kuv nyei, liuz aengx nyanc liuz guai nyei, liuz hnangv Tin-Hungh nor, za'gengh longx haic. Dongh wuov norm dorngx naaiv ninh nyei hnyouv zungv jiez gorn mbienv hnyouv bun Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbienv liuz hnyouv liuz nor, ninh nyei hnyouv naaic za'gengh mv ziepc zuoqv, mv gan Tin-Hungh wuov bung. Ninh jiez gorn gan ga'nyiec nyei henh mbienx nyei waac mi'aqv. Weic naaiv ninh cingx daaih dongz buoz mingh gaeqv daaih. Zuiz se yiem mbuo hnamv nyei jauv jiez gorn cuotv ndaangc, mbuo nyei buoz-zaux cingx daaih manc-manc gan jienv zoux. Tin-Hungh naaic kang aengx naaic kang, mv baac ninh mbuo corc mv gaengh gorngv. Ziouv naaic mv nzunc liuz, wuov dauh m'jangc dorn ziouc aengx dau. 12 yiemc, wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Mbuo yaac haiz camv nzunc, dongh wuov m'jangc dorn dau nyei waac, daauh joux waac ninh gorngv, Dongh meih dongh meih bun daaih caux yie yiem wuov dauh m'sieqv dorn naaiv, naaiv se m'jangc dorn guaix haaix dauh? Dongh zinh ndaangc ninh gorngv, Dongh naaiv aqv nor maah! Orv yaac yie nyei orv benx daaih, nziaamv yaac yie nyei nziaamv benx daaih. Ih zanc ninh gorngv, Dongh meih aqv bun daaih caux yie yiem wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun zungh biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Ninh gamh nziex gau mv baac ninh mv haih gorngv haaix nyungc aqv, ninh corc aengx daux nqaang mingh guaix Tin-Hungh, Dongh meih nor maah! Laaix meih ganh bun dauh m'sieqv dorn yie daaih. Ih zanc laaix ninh, yie cingx daaih zuqc zoux mv kang zuiz ni. Se gorngv meih mv bun dauh m'sieqv dorn daaih nor, mv kang sic yaac mv cuotv, mv deix zuiz yaac mv daaih taux naaiv. Zinh ndaangc mv gaengh maaih zuiz nyei ziangh hoc ninh mbuo i hmuangv horh norh nyei, horpc fim dongh eix nyei yiem, laanh hnamv laanh, horh kix nyei. Mv baac ih zanc tiuv mi'aqv. Ninh nyei nqox jiez gorn maaih guaix nyei waac. Da'yietv ninh guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh bun ninh daaih, nqemh Tin-Hungh bun dauh auv ninh. Da'nyeic ninh guaix dauh auv bun biouv ninh. Liuz ninh nqa'haav laai ninh se gorngv ninh se daaih nyanc. Se gorngv oix dorngc da'yietv Tin-Hungh dorngc ndaangc, da'nyeic nyei auv dorngc, da'faam se daaih taux yie, yie nqa'haav maaih maanc dorngc wuov nyungc wuov. Jiez gorn bienv zuiz. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, ih zanc ziex nzunc mbuo buangh nyei sic naaic, dauh dauh dongh mbuo guaix se Tin-Hungh, meih ganh aqv. Se gorngv meih hnangv nor zoux, yie mv zuqc buangh deix sic. Se gorngv mv zeiz laaix meih, yie mv zuqc hnangv nor. Meih ganh zoux Tin-Hungh, meih ganh hiuv duqv nyungc-nyungc, mv baac mv kang sic cuotv daaih, naaiv Tin-Hungh ga'naaiv hnangv nor, naaiv mv daaih laaix meih. Fu'jueiv mv ziangh horngh maaih deix mbuo yaac guaix Tin-Hungh mv tengx mbuo goux, mv tengx mbuo dorh, mv tengx mbuo njaaux. Mv baac dongh waac meih oix maaih nyei ziangh hoc, meih tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv, tov Tin-Hungh daaih zoux Diex Maac, tengx jienv meih dorh, tengx jienv meih njaaux nyei fai? Meih duqv gu'nguaaz daaih faix nyei siqv nyei ziangh hoc, benx gu'nguaaz siqv nyei ziangh hoc, meih bun Tin-Hungh maaih buonc tengx jienv meih goux dauh fu'jueiv nyei fai? Dongh meih dorh fu'jueiv, meih hlorpv fu'jueiv hopv nyorx, hlorpv fu'jueiv buoz-njormh, hlorpv fu'jueiv nzaaux sin, hlorpv fu'jueiv uix hnaangx, meih bun Tin-Hungh tengx jienv meih dorh nyei fai? Aav dangh fu'jueiv hlo daaih, cuotv sic fai ceux cuotv haaix nyungc sic daaih hoic meih kouv, meih haih guaix Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc jiez gorn mbuo zungv bun Ziouv tengx jienv meih zoux diex zoux maac. Jiez gorn meih mv bun Tin-Hungh tengx jienv meih zoux Ziouv. Ih zanc mbuo hatc mv njiec, dorh fu'jueiv yaac za'gengh haiz dorh mv duqv aqv, njaaux yaac njaaux mv duqv, gunv njiec gunv jienv, mbuo cingx daaih daaux nqaang guaix Ziouv. Hnamv daaih haih maaih naaiv nyungc mienh nyei. Fai nzunc baav mbuo ganh i hmuangv, se gorngv nqox zoux haaix nyungc dongh mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac haih guaix Tin-Hungh, gorngv laaix Tin-Hungh, mv zeiz nor mbuo mv zuqc buangh deix sic. Fai nzunc baav mbuo nyei auv zoux sic daaih bun mbuo baaic hmien, zoux daaih mv horpc jauv, mv horpc leiz, mbuo yaac haih gorngv nqemh Tin-Hungh zoux, laaix Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo kouv mbuo ga'naanh, jiem zinh jiem nyaanh, mbuo yaac haih guaix Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo zoux gong kouv, mbuo maaih wuonh baengc, fai mbuo butv baengc daaih bueix jienv njunh njunh nyei haih dongz, mbuo yaac guaix Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo buangh zuqc heiv sic, mbuo nyei saeng-kuv fai, mbuo nyei cie fai, mbuo nyei biauv fai, mbuo hec duqv guaix jiex wuov dauh se guaix Tin-Hungh ndaangc zeiz nyei saah. Guaix liuz Tin-Hungh, mv nzunc mbuo manc-manc guaix mbuo ganh nyei cai, guaix mbuo nyei fu'jueiv, guaix mbuo nyei domh mienh diex maac, aengx guaix mingh taux mv ndau ga'hlen nyei mienh. Guaix haaix dauh yaac duqv nyei, mv baac mv zeiz guaix yie ganh ndaangc. Naaiv se mbuo baamh mienh hec duqv zoux, yaac mbienc duqv zoux haic nyei. Ninh jiez gorn guaix Tin-Hungh, guaix ninh nyei auv, bun cing gorngv ninh mv dorngc, yie ziouc nyanc. Bun cing gorngv yie mv dorngc, laaix dauh liuz yie cingx daaih hnangv nor. Bun cing gorngv yie yaac zuqc nduov, ninh corc mv laengz ninh ganh dorngc. Ziouv cingx daaih aengx naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Liuz wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang nduov yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Ninh gorngv, Naang ganh nduov yie. Hnangv mbuo mienh naaiv, yie zoux haaix nyungc mienh naaic gorngv, Aa gorx ganh nor maah, laaix dauh ganh nor maah, aa maa ganh nor maah, laaix aa die ganh nor maah, laaix wuov dauh ganh hnangv nor gorngv, laaix wuov dauh ganh hnangv nor zoux, laaix wuov dauh ganh hnangv nor, laaix wuov dauh, laaix dauh, laaix naaiv dauh. Mv maaih haaix dauh laengz dorngc. M'jangc yaac mv laengz, m'sieqv yaac mv laengz. M'sieqv gorngv naang ganh nduov yie, bun cing gorngv oix dorngc naaic naang ganh dorngc hnangv, yie mv dorngc. Naang nduov naaic yie mv nyanc. Naang mv daaih gorngv nduov yie naaic yie mv zoux deix sic. Deix yietc zungv naaiv laaix naang dorngc hnangv, kungx laaix naang hnangv, mv zeiz laaix haaix dauh, mv zeiz laaix yie. Jiez gorn mbuo ganh koi gaengh, manc-manc koi gaengh, bun henh waac bieqc taux mbuo nyei biauv, bieqc taux mbuo nyei normh, bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Ih zanc ninh bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo i hmuangv souv jienv Ziouv nza'hmien guaix mienh, guaix Ziouv, guaix ganh dauh. Meih guaix yie, yie yaac guaix meih. Ih zanc naaic mv maaih haaix nyungc sic se daaih longx aqv. Yietv maaih naaic mbuo mv baac daaih maaih waac guaix nyei. Se gorngv fu'jueiv mv benx, fu'jueiv cuoqv haaix nyungc sic fai mingh ga'nyiec maaih haaix nyungc sic nzuonx daaih nor, mbuo zoux diex nyei mienh hnangv daaih nor, naanc daaih meih nyei maa, mangc gaax meih nyei maa hnangv daaih njaaux meih, meih maa hnangv njaaux, laaix meih nyei maa meih cingx hnangv naaic waaic. Meih nyei maa bouc haic meih. Daaih gorngv laaix meih nor maah, naaic meih nyei die mv benx, meih cingx daaih hnangv nor, naaic daaih zuangv gorngv meih die mv fiungc aqv. Maaih deix daaih gorngv naaic meih maa bouc waaic, meih maa cong waaic. Fu'jueiv yie maaih haaix nyungc baac, laaix meih nyei maa ndopv gox, laaix meih die ndopv korqv, cingx daaih hnangv nor buang kang sic. Maaih haaix nyungc mbuo ganh laengz jiex nyei fai? Yietv maaih haaix nyungc mbuo sekv-sekv nyei, manc-manc hnamv, manc-manc corngh, za'gengh yie ganh fai? Mv gunv maaih mienh yaac dorngc nyei, mv baac mbuo mv duqv gorngv taux mienh nyei dorngc. Mbuo ganh zuqc hiuv gorngv yie se dorngc nyei, yie dorngc zuqc haaix norm dorngx. Se gorngv yie dorngc, dorngc zuqc haaix norm dorngx, dorngc liuz nor mbuo gengh oix zuqc laengz. Mv zeiz aengx lorz jauv daaih bienv maaic mbuo nyei zuiz bun mienh. Mv dungx zuotc dongh wuov mv horpc zuqc zuotc nyei jauv. Ziouv caux mbuo yiem se benx longx jiex nyei ziangh hoc, benx mbuo mv maaih fin-saeng nyei ziangh hoc. Mv baac haaix zanc mbuo zorqv Ziouv fongv cuotv mingh, guon jienv gaengh mv bun ninh bieqc daaih, mbuo koi gaengh bun ga'nyiec nyei zienh bieqc daaih nor, mbuo nyei biauv naaic zuqc ninh ciouv lunc nzengc. Mbuo mangc gaax, haaix waac mbuo i hmuangv. Naaiv jiez gorn laaix ninh koi gaengh bun mv diuh naang gorngv nyei waac bieqc daaih yiem ninh hnyouv. Mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh mbuo gorngv waac daaih ndongc haaix lauh. Ninh muangx yietc nzunc fai i nzunc fai, fai hnoi-hnoi gorngv waac nziaauc, yietc hnoi gorngv deix gorngv deix, zoux bun ninh gunv zoux gunv hnamv taux, gunv zoux gunv corngh taux mv horpc zuqc corngh nyei jauv. Liuz nqa'haav za'gengh zoux cuotv sic daaih. Mbuo mienh naaic, ih zanc yaac maaih nyungc mienh se benx Saadaan nyei jaa-sic. Mbuo mingh taux mienh nyei hmuangv doic, mbuo nzemx bieqc taux i hmuangv nyei mbu'ndongx, mbuo bieqc taux mienh nyei jaa-dingh nyei ziangh hoc, mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo kungx oix caeqv mienh. Gorngv daaih nor haaix jangx, mbuo naaic a'hneiv mienh, mbuo hnamv mienh, oix tengx mienh, mbuo cingx daaih gorngv deix waac. Se gorngv mv hnamv nor mbuo mv gorngv, mbuo kungx dorh norm dorngx daaih gorngv hnangv. Mv baac gengh zien ndo nyei dorngx naaic mbuo oix gorngv waac daaih caeqv i hmuangv mienh, caeqv ninh mbuo i hmuangv doic. Da'faanh buatc i hmuangv mienh naaic hnamv doic nyei, horh norh nyei, juangc jienv yiem buatc ninh taaih-baengh nyei nor mbuo hnyouv mv baengh orn aqv. Caux m'jangc dorn nor mbuo gorngv yietc nyungc, nduov ninh bieqc hnyouv, nduov ninh laaic, nduov ninh mangc ninh nyei auv naaic mv benx. Aav dangh mbuo caux m'sieqv dorn nziaauc, mbuo yaac dorh ninh nqox daaih gorngv, zoux bun ninh nyei auv hnamv hnamv yaac za'gengh haiz zeiz nyei, samx mangc yaac za'gengh buatc zien nyei. Zoux mingh zoux daaih i hmuangv ziang naaic, haaix jangx ziangh haaix daav win mbuo yaac mv hiuv. Fai maaih deix dorh fu'jueiv nyei sic daaih gox mbuo i hmuangv, zoux bun mbuo maaih waac nzaeng. Se gorngv fu'jueiv hlo fai gox nor, maaih deix aengx haih zorqv domh mienh daaih gox bun fu'jueiv muangx. Maaih deix i muoz yaac hnangv nor, zuqc mienh fapv bieqc daaih, zorqv mbuo nzaeqv cuotv mingh, zorqv mbuo nyei muoz-doic nqenx jienv, bun mbuo maiv haih caux doic, bun mbuo laanh mv oix mangc laanh, laanh mv maaih hnyouv korv-lienh laanh. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei aapv eix, mbuo oix hnangv nor zoux. Mbuo jangx duqv zuqc zinh ndaangc mbuo gorngv taux wuov deix i muoz ngongh nyei fai? Deix i muoz ngongh hnamv haic doic. Ninh mbuo nyei ziouv dorh ninh mbuo mingh bungx haaix ndau yaac baac, yietc jauv yietc njiec bungx, bungx jienv ninh mbuo mv caangv miev nyanc. Ninh mbuo buatc haaix ndau miev nzueic nor, ninh mbuo heuc jienv ninh mbuo nyei muoz-doic daaih, meih heuc yie, yie heuc meih, lomh nzoih mingh nyanc miev nyiemz nyei dorngx, nzueic nyei dorngx. Mv baac nqa'haav maaih norm norqc daaih taux ziang naaic gorngv nduov naaic deix i muoz ngongh jiex mv bung coqv wuov dauh, gorngv wuov dauh naaic mv oix meih, wuov dauh naaic ninh buangh zuqc mienv nzueic nyei, mv baac ninh mv heuc meih daaih, ninh mv oix bun meih nyanc. Hnangv jiex huaav bung ninh yaac dongh joux waac hnangv nor gorngv, zoux bun deix i dauh ngongh fai i muoz ngongh ziang naaic zuqc borngz jaax, zong jaax, zong taux ninh mbuo ganh mau, zong taux ninh mbuo mun nzengc. Naaiv se zoux bun waac coqv mbuo lunc wuov dauh a'hneiv haic, njien-youh haic, weic gorngv nyaah laangh haic aqv, coqv duqv ninh mbuo nzaeng jaax. Mbuo mv dungx benx dauh mienh dongh waac mingh taux haaix norm hmuangv doic, caeqv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo yiem haaix mbuo zuqc faix fim, haaix dauh oix daaih caux mbuo nziaauc, oix gorngv haaix nyungc, mbuo ganh oix zuqc guai, zoux haaix nyungc mbuo ganh oix zuqc kungx kai. Mienh gorngv nyei waac naaic, gorngv daaih weic ceix mbuo nyei hmuangv doic fai gorngv daaih weic caeqv mbuo nyei hmuangv doic, caeqv mbuo caux Tin-Hungh, caeqv mbuo caux fu'jueiv, caux domh mienh diex maac. Weic zuqc naaiv nyungc mienh naaic haaix norm dorngx yaac maaih, haaix norm laangz yaac maaih. Mbuo ganh oix zuqc guai, oix zuqc samx. Mbuo mv dungx benx dauh mienh, mbuo yaac mv dungx bun dauh mienh daaih caeqv fai daaih ciouv mbuo nyei hmuangv doic lunc nzengc. Naaiv haih hoic mbuo nyei orqc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux mienh, longx-longx nyei goux mangc mbuo nyei hmuangv doic, mv bun waac-huv, mv bun ga'nyiec nyei haaix nyungc henh waac daaih caeqv fai ciouv lunc mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei hnyouv yaac wuonv nyei. Weic mbuo mv haih zuqc mienh ciouv mbuo, mbuo ganh yaac mv dungx mingh ciouv mienh lunc. Tov Ziouv tengx bun mbuo haih benx yietc dauh dongh waac ginv muangx duqv horpc, haaix dauh gorngv nyei waac zien, haaix dauh gorngv nyei waac jaav. Liuz mbuo mangc gaax, haaix dauh gorngv zien naaic, diex hnoi ninh daaih cuotv daaih hnangv wuov nor. Haaix dauh gorngv jaav, diex hnoi sic cuotv daaih mbuo yaac hiuv aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo yietc zungv aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yienh. Leiz-doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Liepc buonc leiz-go, yiem jeiv mbuo zorc yiem faang, maiv oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. Mienh muoz liouh nyouh laanh guaax taux laanh, maiv gunv mbuo leiz duqv go, o hingv mbuo zoih fangx buoz. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv mienh muoz dauh dauh, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, duqv zipv baengh orn yiem Ziouv nyei en. Mbuo zuqc leiz gorx-youz muoz-doic ziex dauh, hungh-youz gorx-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leiz nyouv gengh beuv waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh